tenemos por aquí hoy? Fíjate lo que ha pasado con este tornillo. Se le ha partido la cabeza. No te puedes ni imaginar dónde va puesto. Este tornillo sujeta el cigüeñal del motor del coche. Vete por aquí. Ilumina. Este tornillo sujeta el cigüeñal del motor de este vehículo y se ha partido. Fíjate, vino el coche haciendo un ruido raro y fíjate por dónde ha salido la cosa. La suerte es que lo hemos pillado a tiempo y lo vamos a salvar. Así que por suerte hoy lo vamos a dejar terminado y marchando.